Pamiarsa, menék utawi mendaki Gunung Abang rauh mangkin kapatutang nganggé busana adat. Uger-uger inucap kamargiang olih kelompok sadar wisata utawi Pokdarwis Abang Erawan ring Kintamani antuk ngraksa kasucian wewidangan irika. Uger-uger mabusana adat patut katelebang olih makasami pendaki, nénten wantah sané menék gunung antuk tetujon pangubaktian ring Bukit Abang, nanging taler sané madué tetujon wisata. Busana adat sané kapatutang inggih punika nganggé kamen miwah selendang majeng pendaki istri, kawewehin udeng yéning pendaki lanang. Ketua Pokdarwis Abang Erawan Nengah Suratnata ngwedarang, uger-uger inucap kamargiang daweg tanggal 11 Juli sané lintang, tur sampun kalimbakang majeng krama, utamannyané pencinta pendakian, nglintangin media sosial. Yéning nénten nganggé busana adat, nénten kadadosang menék gunungé. Tios matutang pendaki nganggé busana adat, paiketan dané taler nglaksanayang uger-uger tiosan majeng pendaki sakadi nagingin registrasi sadurung pendakian, nénten dados menék gunung yéning kari cuntaka, nénten dados ritatkala kantun punyah. Lianan punika, pendaki saking mancanegara taler kapatutang kasarengin pemandu lokal, tetujonnyané antuk nambakin parilaksana kaon para pendaki. Suratnata ngwedarang uger-uger inucap madué tetujon utama antuk ngraksa kasucian Bukit Abang. Paiketan dané nénten nglarang krama sané menék gunung antuk tetujon ngaturang sembah bakti, punika mawinan kapatutang nganggé busana adat. Suratnata maosang yéning ring wewidangan Bukit Abang wénten lelima pura sané dahat kasuciang olih kramané. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.